علما الفاتحة إلى حضرة النبي الجميع. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. إن الصراط المستقيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيد السادات حكم البداية والنهايات خليفة الله في خزين الأرض والسماوات وعلى آله وصحبه ما دامت السادات والقادات صلاة تفتح لنا بها أبواب الخيرات والسعادة في دار الدنيا وفي دار المعاد وبارك لنا بها في عمرنا وبرزقنا وفي أولادنا وعلى إخواننا من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أينما كانوا في جميع الجهات والبلاد وتنجينا بها وإياهم من جميع الأهوال والآفات ومن شر الحياة وشر الممات يا ولي الحسنة وقاضي الحاجات. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Halaman 30 penengahan. Wa annahu ta'ala wa annahu yusibu ibadahu ala ta'ati bi hukmil kirami wal wa'di la bi hukmil istihqaqi wal luzumi lahu id la yajibu alaihi li ahadin fi'lun wala yutasawwaru minhu dhalamun wala yajibu li ahadin alaihi haqq. Artinya dan wajib kita mengetikatkan bahwasanya Allah Ta'ala itu harus memberi pahala. Maksud harus di sini jais, boleh memberi pahala, boleh kada. Boleh sidin memberi pahala akan hambanya atas hamba yang berbuat segala taat dengan hukum kemurahannya dan janjinya, bukan dengan hukum mustahak dan bukan hukum lazim. Lazim itu wajib. Jadi nang kayak ini nah, kita beribadah lalu ada pahala ibadah kita nih itu Allah yang memberi. Nah Allah memberi nih itu bukan karena mau kada mau pasti atau wajib memberi Tuhan, kada. Kalau pang misalnya kita beribadah lalu kita wajib Tuhan memberi aku pahala atau kada, bukan wajib. Lalu kenapa Allah memberi pahala itu karena kemurahan Allah, bukan wajib bagi Allah memberi pahala. Nah itu kada. Kalau nya wajib berarti Allah tuh bisa diatasi oleh ibadah kita. Tak salah nang itu. Atau misalnya kita beribadah sehari semalaman panjang umur hidup kita kada ada maksiat, wajib Allah memasukkan kita ke dalam surga kah? Kada juga, kada wajib. Tapi hukumnya jais, boleh bagi Allah memasukkan ke dalam surga, boleh kada. Lalu seandainya Allah memasukkan ke dalam surga itu kenapa alasannya? Bukan karena wajib, karena sidin pemurah. Di sini dipadahkan, yaitu bukan karena mustahik atau mustahak, bukan karena sidin mau kada mau kada, mau kada mau wajib memberi kada, bukan juga dengan hukum lazim. Hukum lazim itu hukum wajib narannya, kada nang kayak itu, tetapi karena kemurahan sidin. Jadi seandainya Allah memasukkan seseorang ke dalam neraka padahal ini ahli ibadah, Allah kada berbuat zalim lawan orang nintuh. Atau sebaliknya, orang yang berbuat maksiat dimasukkan sidin ke dalam neraka, Allah pun bukan bersikap kada adil. Nah, cuma Allah berjanji, Allah ini kada menyalahi janji. Nah, itu Allah kada menyalahi janji. Jadi dengan hukum kemurahan Allah dan hukum janji Allah
orang yang masuk surga tadi dipadahkan sebab ibadah, sebab maka hukum sebab. Padahal kalau dalam tauhid sebab itu kadang memberi bakas, kadang mendatangkan hasil, cuma dijadikan sebab oleh Allah Ta'ala. Nah, lalu Allah Ta'ala berjanji, barang siapa taat kepadaku masuk surgaku, ya Allah Ta'ala. Nah, janji Allah ini atas dasar kemurahan sidin. Orang manusia atau presiden atau gubernur berjanji kada menepati, itu supan karena orang yang mulia. Apalagi Allah Ta'ala, mustahil Allah menyalahi janji. Dan itu dari sisi yang lain. Cuma kita wajib beriktikad kita masuk surga bukan dari sisi wajib Allah memasukkan kita ke dalam surga, kada nangka itu. Kenapa aja kada nangka itu? Karena bila kita beranggapan wajib Allah memasukkan kita ke dalam surga karena ibadah kita, berarti ada yang sanggup mengatasi Allah Ta'ala, yaitu ibadah kita. Nah, di situ kesalahannya itu nah. Tiada wajib bagi seseorang atas Allah Ta'ala sesuatu hak. Nah, berhak aku aja masuk surga, aku pang sudah menggawi ini itu segala macam. Nah, kada Allah kada kawa diatasi oleh apapun. Wa anna haqqahu ke bawah kah? Belum lagi lah. Artinya dan wajib kita itikadkan bahwasanya Allah Ta'ala itu harus memberi pahala akan hambanya atas berbuat segala taat dengan hukum kemurahannya dan janjinya. Allah. Bukan dengan hukum mustahak dan bukan hukum lazim. Karena lazim itu wajib maksudnya. Karena tiada wajib atas Allah Ta'ala itu berbuat sesuatu dan tiada berbuat sesuatu. Dan tiada tasawur, arti tasawur itu terjadi. Dan tiada terjadi daripada Allah Ta'ala itu zalamun, sebuah penjaliman. Dan tiada wajib bagi seseorang atas Allah Ta'ala itu sesuatu hak. Nah, jadi Allah Ta'ala kada kawa dituntut. Wa anna haqqahu fi ta'at wajibun 'alal khalqi bi ijabihi 'ala alsinati anbiya'ihi la bi mujarradil aqli walakinnahu ba'asa ar-rusula wa adhara sidqahum bil mu'jizati adh-dhahirati faballagu amrahu wa nahyahu wa ba'dahu wa wa'idahu fawajaba 'alal khalqi tasdiqahum fi ma ja'u bihi. Artinya, dan bahwasanya hak Allah Ta'ala pada berbuat taat akan dia. Nah, maksudnya berhak Allah Ta'ala itu ditaati. Maksudnya berhak Allah Ta'ala itu ditaati. Cuma kada wajib bagi Allah maupah atas taat yang kita kerjakan tadi. Hak Allah Ta'ala pada berbuat taat akan dia. Wajib atas makhluk untuk berbuat taat itu dengan diwajibkan akan dia oleh Allah Ta'ala. Nah, jadi Allah Ta'ala yang mewajibkan makhluk taat kepada Allah karena memang Allah Ta'ala berhak ditaati, berhak dipuji. Allah mewajibkan akan seluruh makhluk untuk taat kepada Allah itu atas lidah segala anbiyanya. Artinya melalui pesuruh nabi-nabinya. Menurut melalui pesuruh itu artinya rasul-rasulnya, para nabinya, para nabi, para rasulnya menyampaikan ke Allah Ta'ala supaya taat kepada Allah alaihi wassalatu wassalam, tiada dengan semata-mata akal. Nah, artinya perintah Allah Ta'ala itu ada kalanya kada kawa dipikirkan dengan akal, yakni wajib atas orang yang akil balik, yaitu berbuat taat akan Allah Ta'ala dengan diwajibkan oleh syaratu syariat, bukan diwajibkan oleh akal. Tetapi adalah Allah Ta'ala itu membangkitkan akan segala rasulnya
Nah, rasulnya itu arti membangkitkan itu mautus akan segala rasulnya. Supaya bubuhan rasul ini menyampaikan lawan kita nang kaya ini tentang Allah, nang kaya ini janji Allah terhadap orang yang berbuat taat, nang kaya ini janji Allah terhadap orang yang berbuat maksiat. Dan menzahirkan ia Allah akan benar mereka itu para rasul. Dinampakkan bahwa para rasul ini bujur-bujur pesuruh Allah. Dengan cara apa Allah membenarkan, menjahirkan akan mereka itu bahwa mereka itu benar dengan dalil mukjizat. Nah itu nah bacaannya. Dengan dalil mukjizat. Jadi para nabi para rasul itu ada mukjizat. Mukjizatnya itu fungsinya supaya bahwa kita yakin bahwa para nabi para rasul memang utusan Allah. Yang pada tangan segala mereka itu, maksudnya yang nampak pada tangan segala mereka itu maksudnya lah yang nampak pada tangan segala mereka itu. Maksudnya mukjizat itu kelihatan di tangan para nabi para rasul. Maka wajib mereka itu menyampaikan akan segala suruh Allah Ta'ala itu dan akan segala yang ditegahkan kepada segala makhluk, dan juga wajib menyampaikan dia akan yang dijanjikan oleh Allah Ta'ala akan orang yang berbuat ibadah dengan surga, dan wajib mereka menyampaikan akan yang dijanjikan orang yang berbuat maksiat itu dengan neraka. Nah tuh ulang tambahi kata-katanya itu supaya mudah dipahami. Maka wajib atas segala makhluk yang akil bakal balik, yaitu membenarkan akan segala rasulnya sallallahu alaihi wasallam pada barang yang mendatangkan ia akan dia. Nah, arti pada barang yang mendatangkan ia akan dia itu maksudnya pada perintah, larangan, suruhan yang didatangkan oleh Rasul, yang dari Allah Ta'ala, dan segala barang yang mengabarkan akan dia sekaliannya itu daripada Allah Ta'ala juga. Ya kita secara garis ganal yang didatangkan Allah Ta'ala, yang dijulung Allah Ta'ala ke kita melalui para nabi para rasul itu 3 aja. Rukun iman, rukun Islam, rukun ihsan. Rukun Islam 5, rukun iman 6, rukun ihsan 1, di total 12. Nabi lahir tanggal 12. Nah, 12 perintah nih tuh secara garis ganal yang dibawa Nabi. Yang 12 perintah itu datang dari Allah. Seperti firman Allah Ta'ala, wa ma yantiqu 'anil hawa'in huwa illa wahyu yuha. Artinya bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu tiada berkata ia akan sesuatu daripada kehendak dirinya, tetapi tiada ada ia berkata melainkan yaitu wahyu yang difirmankan oleh Allah Ta'ala akan dia. Nah, Nabi itu bila bapandir, bila bergerak, berdiam, berpandir, bersuara, seluruh apapun yang kelihatan di awak Nabi itu, nah itu seluruhnya wahyu. Arti wahyu di sini seluruhnya keluar dari kehendak Allah Ta'ala yang Allah ridha lawan itu. Jadi gerak dan diam Nabi itu seluruhnya tadi, kalau dari segi pandangan hakikat menjelaskan bagi wahyu Allah Ta'ala. Jadi Nabi berucap, Nabi bergerak, berdiam secara zahir itu kan disebut hadis ya. Kalau sunnah Rasul secara zahir, hakikatnya itulah penjelasan wahyu Allah Ta'ala, penjelasan bagi wahyu Allah Ta'ala. Maka oleh ulama tasawuf seluruhnya 24 jam yang dari Nabi terus dari Allah bertahan itu sebenarnya menjelaskan maksud yang hendak Allah sampaikan ke kita. Nah, Nabi yang menjelaskan itu meliwat apa? Ucapan sidin, perbuatan sidin, dan gerak diamnya sidin. Nah, itu maksudnya. Jadi walaupun ada hadis Nabi ya, hadis Nabi itu secara zahir memang hadis Nabi, secara hakikat itu wahyu.
secara hakiki karena Nabi itu kada berucap melainkan dari Allah. Nah itu tuh cuma karena ini memang Nabi yang mengucapkan, kada perantaraan Jibril nih. Lalu sambutannya hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Padahal menjelaskan yang wahyun itu. Wallahul hadi ila siratim mustaqim. Syahdan. Wajib atas tiap-tiap mukallaf yang akil balik bahwa mengetahui dan mengiktikadkan akan barang yang wajib bagi Rasulullah alaihi wassalatu wassalam, bagi segala utusan Allah nih, dan yang mustahil atas mereka itu dan yang harus bagi mereka itu alaihi wassalatu wassalam. Jadi ada yang wajib bagi Rasul, ada yang mustahil bagi Rasul, ada yang harus bagi Rasul. Maka bagi yang sudah akil balik wajib mengetahui dan meyakini. Maka wajib pada hak mereka itu 4 sifat. Nah, yang wajib bagi Rasul nih 4 sifat. Pertama, sidqu atau siddiq, artinya benar. Yakni wajib kita mengiktikadkan bahwasanya sekalian yang disampaikan oleh mereka itu kepada umat mereka itu benar daripada Allah Ta'ala. Nah, jadi benar, maksud benar ini sebenarnya 2 wilayah lah. Pertama, jasidin benar bahwa wajib kita iktikadkan bahwasanya sekalian yang disampaikan oleh mereka itu kepada umat mereka itu benar dari Allah Ta'ala. 1. Yang kedua, ada tulis di sini. Yang kedua bahwa sidin benar-benar utusan Allah. 2. Jadi wajib bagi Rasul pertama benar, sidin bersifat benar, siddiq. Maksudnya benar pintangan mana? Pintangan pertama yang sidin sampaikan itu bujur dari Allah. Yang kedua, sidinnya pang bujur utusan Allah. Nah, itu maksudnya. Dan kedua, amanah. Artinya kepercayaan. Maksudnya kawa dipercaya. Yakni wajib kita iktikadkan bahwasanya keadaan mereka itu tiada mengerjakan akan sesuatu yang menyalahi daripada suruh Allah Ta'ala, sama ada yang haram atau yang makruh. Jadi Nabi, Rasul itu gawian mereka itu 2 macam aja. Mungkin ada wajib sunnah, kada sunnah wajib. Jangankan haram makruh aja kada ada gawiannya. Seandainya para nabi, para rasul bisa menggawi yang haram, bisa menggawi yang makruh, maka Allah Ta'ala tersupani. Tapi pilih yang kada bagus sebenarnya. Wajib para nabi, para rasul bersifat amanah, dipercaya. Hakikatnya Allah yang dipercaya. Karena Allah memilih mereka menjadi nabi dan rasul. Kalau mereka kada kau dipercaya, mereka ni kada kau dipercaya. Sama artinya kita kada kau mempercayai Allah Ta'ala. Seandainya para nabi bisa menggawi yang haram, sama artinya kita memadahkan bahwa Allah Ta'ala itu tak salah pilih. Nah, tak salah pilih ya kita. Nah, maka para nabi, para rasul mustahil kada bersifat amanah. Nah, bagian kada bersifat amanah yaitu bisa menggawi yang haram, bisa menggawi yang makruh. Jadi sidin itu amanah yang disampaikan dari Allah. Nah, imbah itu pulang karena yang disampaikan dari Allah yang menyampaikan sidin, dan sidinnya nina pribadinya kawa dipercaya. Bukti kawa dipercaya gawian sidin hanya wajib, sunnah wajib. Nah, itu maksud amanah itu. Dan ketiga, tablik, artinya menyampaikan barang yang disuruh Allah Ta'ala untuk menyampaikan akan segala makhluk. Nah, untuk menyampaikan kepada segala makhluk maksudnya. Yakni wajib kita iktikadkan bahwasanya adalah mereka itu menyampaikan akan segala yang disuruh oleh Allah Ta'ala
untuk menyampaikan kepada umat mereka itu. Padahal tiada ia menyembunyikan mereka itu akan satu huruf sekalipun. Nah, sehuruf aja ada yang disembunyikan sidin, seluruhnya sidin sampaikan. Dan keempat, al-fatanah, artinya bijaksana. Di sini pedang bijaksana. Kalaunya kita biasanya mendengar arti fatanah itu cerdas ya, kalau cerdas. Nah, cuma kenapa ditulis di sini bijaksana? Maksudnya orang bijaksana itu orang yang cerdas. Bila kada bijaksana, kada cerdas, itu maksudnya. Jadi bila bijaksana aja pasti cerdas tuh. Nah, jadi fatanah itu orangnya cerdas dan bijaksana. Yakni wajib kita etikatkan bahwasanya segala mereka itu cerdik lagi sempurna akal. Karena akalnya sempurna, cerdik, hasillah bijaksana. Sempurna akal mereka itu lagi bijaksana. 4 macam yang wajib bagi para nabi, para rasul. Dan yang mustahil atas mereka itu yaitu segala lawan dari sifat yang 4 itu. Lawanannya mustahil. Jadi 4 yang wajib, 4 yang mustahil, 8. Nah, 4 yang wajib ini itu keyakinan naranya etikat. Apabila kita kada meyakini yang 4 ini, misal kita beranggapan nabi gin bisa eta salah. Kita yakinin itu murtad. Nabi gin bisa juga menggawi yang haram aja. Kita yakini murtad tuh. Kada ada nabi para rasul menggawi yang haram, kada ada. Nabi Adam tuh Pang, itu hikmah, lain kesalahan, itu hikmah. Napa hikmahnya? Napa hikmahnya? Itu panjang permasalahannya. Kayaknya ada wayahnya. Dibahas loh, bina kada sampai kita memikirkan ya Allah. Ada jawayahnya kena. Nah, lalu para nabi, para rasul tadi bujur, diri sidin bujur, yang sidin sampaikan bujur. Imbah itu pulang, para nabi, para rasul tadi bijaksana, mustahil kada bijaksana. Lalu kita beranggapan nabi kan bisa kada adil juga. Nah, maka murtad tuh. Kalau itu jadi sebuah keyakinan. Nah, ini ulun membahas masalah yang lawanannya tuh. Nabi gin juga bisa kada ingat pina bebungulan juga aja, misalnya. Nah, berarti kan medang kada cerdas ya lah. Nah, itu murtad tuh. Ada boleh nang kayak itu. Nabi ini sempurna pilihan Allah Taala. Mun kita memedahkan nabi gin pina bebungulan juga, berarti memedahkan Allah Taala bungulan, berarti Allah tak salah pilih. Kada mau Allah salah pilih. Nah, siddiq, amanah, tablik. Nah, pian beranggapan misalnya yang disampaikan Nabi itu kada habis, kada aja masih ada yang ditinggal aja. Berataan tuh sedikit aja masih ada yang ditinggal aja, masih ada yang disembunyikan aja. Mana sembunyiannya aja kita? Aku pengen tahu aja. Nah, harap bener itu. Aku pengen tahu aja. Kada bertahan, kada disampaikan tuh aja. Nah, itu kada boleh jangan itu seluruhnya disampaikan oleh nabi dan para rasul, seluruhnya. Kada ada yang disembunyikan. Nah, itu lawanannya yang 4 tadi. Kada boleh kita meyakini bahwa yang lawanannya 4 itu ada di diri nabi, gitu nah. Tapi kita wajib meyakini bahwa 4 yang sifat tadi ada di diri nabi dan rasul. Nah, adabnya Pang. Adabnya penting benar kita tahu nih adabnya. Jangan sampai keyakinan itu kada disambung dengan adab. Amun kada disambung dengan adab, keyakinan itu kena ya bisa bakurang yang disebut imannya bakurang narannya. Mun kita yakin Allah bersifat siddiq, percaya apa nabi bersifat siddiq, ya kalau arti siddiq itu benar tadi, maka adab kita itu 2 lah yang jangan sampai kada. Pertama, benar ibadah kita. Karena yang disampaikan Nabi ke kita ini bujur. Kenapa kita menggawe ibadah salah? Nabi memadahkan kita bujur. Nangka ini cara istinja, berwudu segala macam. Waduh yang mau jadi aku guru jadi Nabi aja. Iya nih itu sama aja. Asal muasal dari Nabi juga. Nah,
Nabi menyampaikan ke umatnya bujur, kenapa kita beribadah salah? Ini kita masuk ada adab benernya. Jadi mun kita yakin Nabi ini itu bersifat sidik, hendaknya kita beribadah itu bujur, jangan salah. Satu, ibadah itu pulang Nabi ini benar utusan Allah Ta'ala. Ya Allah, kan benar tadi wilayahnya dua. Benar pribadi Nabi utusan Allah, benar yang disampaikannya dari Allah. Nah, maka mun kita yakin bahwa Sidin itu benar-benar utusan Allah, menjunjung perintah Allah, berarti Sidin itu beramal menyampaikan seluruhnya yang dari Allah ke kita tuh murni karena Allah, karena utusan Allah. Cakap bahasa kasarnya kayak ini nah, aku tuh je Nabi padahal uyuh sebenarnya. Cakanya Allah tuh kada mau utus aku, bapak aku menyampaikan ke nyawa. Cuma karena ini Allah nah minta sampaikan Nah, ini yang disebut lillahi ta'ala nantinya. Nah, kalau Nabi menyampaikan ke kita lillahi ta'ala, maka kita beramal pun jangan kada lillahi ta'ala. Nah, ini adab kita. Jadi sidiknya para nabi, para rasul itu sebuah keyakinan kita terhadap mereka. Adabnya Bang, pertama ibadah kita jangan salah, jangan kada bujur, sembahyangnya bujur, rukunnya bujur, syaratnya. Yang kedua, bujur-bujur lillahi ta'ala. Karena Nabi menyampaikan ke kita selain benar, sidin lillahi ta'ala. Nah, satu sudah. Patonah pulang. Sidik amanah, kawa dipercaya. Arti kawa dipercaya tadi, kenapa tadi? Amanah tadi kawa dipercaya. Mustahil sidin menggawi yang makruh atau yang haram. Nah, itu keyakinan kita bahwa sidin mustahil menggawi yang haram atau yang makruh. Nah, maka adabnya Bang, adabnya bahwa sidin bujur-bujur bersifat amanah. Sambil minum nah. Ada kok mancang-ancang hendak batuk ha. Alhamdulillah Bang ada batuk ya kalau. Sama pengajian gak ada batuk alhamdulillah. Karena di rumah nyari batuk tuh yang. Amanah tadi, mustahil sidin menggawi yang haram dan yang makruh. Nah, adabnya kita janganlah kita kada bertaubat lawan Allah Ta'ala, karena kita ini lain nabi lain rasul. Ini adabnya, kita ini lain nabi lain rasul. Bila lain nabi lain rasul, berarti kada bujur-bujur bersifat amanah. Maksudnya kada bujur-bujur nang kaya sidin, bisa aja tegawi yang haram, bisa aja tegawi yang makruh. Maka adabnya kita mun yakin bahwa para nabi, para rasul sidin bersifat amanah, kita jangan sampai kada bertaubat hari-hari. Itu adabnya. Yang ketiga pulang tablik. Sidin menyampaikan, kada ada yang sidin sembunyikan. Napa adabnya? Jangan kada menuntut ilmu. Sidin menyampaikan, kita berdiam. Kada menuntut ilmu, kada beradab dengan Nabi. Maka ujar Imam Malik, al ilmu yu'ta walayati. Ilmu itu didatangi, walayati. Kada mau datang ke kalambo seorang. Kita berabah di kalambo seorangan, kada mau datang. Gampang aja untuk ilmu itu bila Allahan malim alim aja lo berabah dalam kalambo. Udah mau. Al ilmu yu'ta walayati jadi Imam Malik. Nah, jadi mun kita yakin Nabi itu sifatnya menyampaikan, jangan kada menuntut ilmu. Ini adabnya nih, adab lawan Nabi. Yang keempat, tablik, fatanah, cerdas. Ya kalau cerdas. Nah, bila kita yakin bahwa Nabi bersifat cerdas, nah apa adabnya kita? Kita pun disuruh cerdas. Nabi cerdas, ciri kecerdasan sidin kena di surga. Tuh orang cerdas. Nah, maka kita jangan sampai karena di akhirat kada terkumpul lawan sidin. Di akhirat nih kada terkumpul lawan sidin.
Cerdasnya kita, kayak apa caranya cerdasnya kita? Cerdas kita, maksud cerdas kita ini ada tujuan cerdas, bukan hanya cerdas saja, ada tujuan cerdas. Tujuan cerdas bakumpul lawan sidin, itu tujuan cerdas. Ya dia pintar benar, cuma kan ada tujuan hasil, ada faedahnya, cerdas. Amun kita pintar cerdas menggapai kepada tujuan dari cerdas, yaitu bakumpul lawan nabi, dan hasil bakumpul lawan nabi, nah itu yang bujur. Nah kayak apa caranya kita kalau mun yakin bahwa nabi itu bersifat cerdas, kita pun harus cerdas. Cerdasnya kita harus berkumpul lawan nabi. Nah caranya jangan sedikit membaca salawat. Nah jadi adabnya orang yang meyakini bahwa nabi bersifat fatanah, cerdas, maka kita pun harus cerdas, banyak-banyak membaca salawat. Jadi salawat ini paling banyak di antara ibadah-ibadah yang lain. Yang kayak tasbih misalnya seini jumlahnya, zikir seini, zikir tahlil tuh. Apalagi Quran seini. Nah mun salawat terbanyak pada yang seini terbanyak pada itu. Kenapa? Inya cerdas. Nah itu tuh cerdas. Kenapa garang, jadi mana kecerdasannya? Bahkan salawat ini dalam kitab Baijuri lah itu dipadakan, seluruh amal imma makbulun wa imma mardudun, ada kalanya ditolak, ada kalanya diterima. Illa salata ala nabi sallallahu alaihi wasallam, kecuali salawat kepada nabi. Mun kita berpikir cerdas ya kada? Berarti kenapa? Ta'ziman li haqqin nabi sallallahu alaihi wasallam, karena Allah membesarkan haknya Rasulullah. Namun kita berpikir cerdas, apalagi umur sudah tua, baik yang mengamalkan yang nyata-nyata diterima pada kada, kan kayak itu kecerdasannya teh. Dalam kitab Tahjul Arus Ibnu Athaillah Sakandari madhakan, ya Allah ingat pindah. Nah, jangan sampai Jesiden kita kada mengutamakan salawat, karena salawat itu satu salawat. Ya kalau yang kita baca 10, Allah memperhatikan kita dengan rahmatnya, dengan kasih sayangnya, dengan mengangkat derajatnya. Ya kalau nah, berarti itu mun kita cerdas, kita mau utamakan benar dengan salawat ini. Tujuannya supaya berkumpul lawan nabi. Paling kada kayaknya di surga atau paling kada sakurang-kurangnya. Amun kawan ini berkumpul nabi di dunia, mun kawa. Nah, jadi mun adab setelah kita yakin bahwa nabi itu bersifat cerdas, bijaksana, fatanah, maka kita pun jangan sedikit membaca salawat. Nah, salawat kita kepada nabi, salawat apa aja kan sarahai. Cuma yang paling handap nih itu sallallahu alaihi sayyidina Muhammad. Paling handap berbuat sayyidina sallallahu alaihi sayyidina Muhammad. Kalau sahabat sayyidina aja tasarah bian dapat sallallahu alaihi sayyidina Muhammad atau Allahumma salli ala sayyidina Muhammad 1000 kali baca. 200 misalnya imbah subuh kah, 200 imbah zuhur kah, misalnya dicicil 1000 kali. Sebab jaminan 1000 kali ini tuh dari Nabi langsung. Kada meninggal dunia kecuali kasab orang itu dibukakan hijab melihat surga, tempat inya masuk ke situ. Jadi malaikat nanya surga nah. Nyawa kina di sini duduknya, jagar mati itu jagarnya. Nah, ya kalau siap-siap ya sudah tuh berbagi waris berdahulu. Berwasiat berdahulu. Rancak ulun kisahkan sudah dahulu ya Allah. Narannya ulun ngadeng naran sidina, murid guru sekumpul dia bari. Garing banget, umur sudah jurang barak sudah aja payahnya aja pinanya. Bilang guru kamu rumah sakit, bilangnya sidin yang garing nih. Takuni sidin, sudahlah melihat ya sidin. Jadi guru juga kisah nih, sudahlah melihat. Murid ini paham belum lagi guru aja. Berarti nyawa punya panjang masih umur jadin. Sekalinya keluar pulang ke rumah sakit. Ini belum melihat lagi. Nah. Bila 1000 salawat itu dapat pahala yang sekali, dapat pahala yang 10 bersalawat, dapat pahala yang 20, dapat pahala yang 100, dapat pahala yang 70. Ya kalau dapat pahala yang 300, nah, hadis Nabi itu banyak benar salawat nih. Karena insya Allah kita belajar kitab dalam kitabnya Abdulus Salawat kena. Nah itu kena ada kitabnya khusus pembahasan salawat.
Dan Nabi barang siapa membaca salawat 1 kali ini. Yang 1000 dapat kada? Barang siapa membaca salawat 3 kali ini dapat yang 1000 tuh. Barang siapa membaca salawat 10 kali ini fadilatnya. Barang siapa membaca salawat 100 kali ada terus hadisnya beratan tuh. Barang siapa membaca salawat 300, 500, 800 ada terus beratan tuh. Amun 1000 tau 4 berataan tuh. Cuma tadi pilih yang handap mun 1000 tuh jangan yang panjang bian kariting tangan tuh jangan tadi mun 1000. Selatan kamilah 1000 udah berusaha lagi bian kita. Pilih yang paling handap. Nah, tumunnya kita beradab bahwa Nabi bersifat fatanah, cerdas, maka kita jangan kada cerdas. Cerdasnya kita jangan kada berkumpul lawan Nabi di akhirat. Nah, itu orang cerdas. Caranya banyak-banyak baca salawat. Yang jais dan yang jais pada hak mereka itu, arti jais di sini yaitu bersifat segala arat basyariah. Bersifat segala arat basyariah. Maksud arat ini ya sifat basyariah kemanusiaan. Berperangai dengan perangai manusia, berkelakuan dengan kelakuan manusia, seperti makan, minum, dan tidur, dan bernikah, dan barang sebagainya. Jadi Nabi ini itu basyarun, manusia, lakal basyar, tapi kada kayak manusia biasa bang. Hajarun apa kan lagi nang kayak batu tapi bukan batu biasa, batu permata. Nah, tapi Nabi itu dari sisi yang lain model kayak manusia juga. Kenapa? Manusia bisa guring, sidin sama, bisa nikah, batu pulang bisa makan, bisa minum, sama, bisa luka, bisa disakiti. Nah, bisa ditipu, kayak itu juga sama. Dan barang sebagainya jasidin daripada segala sifat yang tiada. Nah, tapi ada syaratnya. Sifat yang tiada mengurangkan akan martabat ketinggian mereka itu alaihi wassalatu wassalam. Jangan sampai kita gara-gara beranggapan Nabi itu kayak manusia juga aja. Bisa juga gigilaan, nah tasalaham itu. Amun Nabi bersifat kayak sifat manusia sampai kepada menurunkan derajat sidin sebagai Nabi, itu kada sampai ke situ. Kayak penyakit Nabi bisa juga karena penyakit, cuma kada sampai penyakit gila itu kada sampai. Kenapa? Karena sudah gila berarti merusak akal, berarti mustahil itu bagi Nabi. Nah, mun sakit panas bisa, nah kayak itu. Disantet orang Nabi pernah juga mudah kayak karena guna-guna bisa juga, nah itu kan sifat manusia itu sebenarnya bisa aja nah kayak itu. Tapi mun kegilaan nggak ada. Atau bapak penyakit misalnya bisa Nabi cuma bukan penyakit yang menular. Kusta misalnya kan serem bener nih tuh. Kada mau Nabi yang kayak itu penyakit menular tuh kada mau. Sebab Nabi ini penting perlu diparaki oleh umatnya. Kalau sidin penyakit menular, akan jaga menularkan penyakit darahnya. Nah, itu mustahil. Dan jangan dikira lah ini hati-hati juga kita. Memang secara kesehatan tangan itu disuruh dibasuh, dicuci. Ujar Jokowi praktiknya di TV ya kalau. Nah, basuh tangan segala macam iyalah. Nah, tetapi di dalam tangan ini ada rahasia. Jadi ada sesuatu penyakit yang diikuti lawan tangan sampai jadi penyakit. Nah, karena yang di sini dengan yang di sini mau digabung jadi 99 asma Allah Ta'ala. Nah, maka orang-orang Hadramaut itu walaupun banyak sindok, sidin makan pakai tangan aja. Karena ada rahasia tangan bisa menetralisir penyakit. Nah, itu yang kita tahu tuh bun kesehatan ini di luar jangkauannya ini. Ini di luar jangkauannya. Kita misalnya ini di suatu kampung di manakah adat makanannya yang kira-kira bisa beracun kah apakah. Nah, ambil jangan pakai sindok, pakai tangan, ambil. Nah, maka tuh bisa ternetralisir racun itu. Nah, ini rahasia tangan darahnya ada. Kalau ajaran kita orang Islam itu sudah higienis. Nah, yang kada higienis ini kada penyembahyang kada higienis saya. Orang ajaran kita Islam ini baudu, basuh tangan kada mulan. Nah, basuh tangan ya kalau
Sunat basuh tangan bodoh tuh. Imbah yang baku lawan bini basuh tangan juga sama bodoh juga. Nah itu ajaran Islam maka itu. Mun kita bujur-bujur melaksanakan ajaran Islam, kita nih itu sebenarnya higienis. Higienis tuh dang sanak berunis. Nah jadi penting kita paham dan mengerti bahwa para nabi, para rasul bisa juga garing, tapi garingnya kada sampai membuat derajat sidin turun atau rendah. Garing gigilaan, garing menular tuh kada mau lah. Nan itu wallahu a'lam. Kita baca ratibul atas dulu. الفاتحة إلى حضرة الحبيب سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وموالاه وإلى روح سيدنا الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاء صاحب الراتب والشيخ علي بن عبد الله ورسول الله روح سيدنا الحبيب أحمد بن عبد الله العطاس وصولهم وبرائهم أن الله يتغشهم بالرحمة والمغفرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالعلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالعلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله تحصنا بالله. بسم الله توكلنا على الله. بسم الله تحصنا بالله.
توكلنا على الله بسم الله تحصنا بالله بسم الله توكلنا على الله بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله إلا الله والله أكبر يا لطيفا بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا لم يزل ألطف بنا بما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل ألطف بنا ما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل ألطف بنا بما إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله محمد رسول الله حسبنا الله ونعم الوكيل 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 اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل
اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم أستغفر الله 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 تائبون إلى الله تائبون إلى الله تائبون إلى الله يا الله بها يا الله بها بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين الفاتحة إلى روح سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وصحبه وأزواجه وذريته وإلى روح سيدنا الفقيه المقدم محمد بن علي بعلبه ورسوله وفرحه وذوي الحقوق عليه أجمعين وإلى روح سيدنا وبركاتنا وصحيب الراتب قطب الأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاصم إلى روح سيدنا علي ابن عبد الله ورسول إلى روح سيدنا الحبيب أحمد بن حسن بن عبد الله العطاص ورسولهم وفرحهم وذوي الحقوق عليهم أجمعين ثم إلى أرواح الأولياء والشهداء والصالحين والأئمة الراشدين ثم إلى أرواح والدينا ومشايخنا ومعلمنا وذوي الحقوق علينا أجمعين وإلى أرواح أموات أهل هذه البلدة من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أن الله يغفر لهم يرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوفي نعمه ويكفي مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك ولك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد بالأولين وصل وسلم على سيدنا محمد بالآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليه وأنت خير الوارثين. اللهم إنا نستحمدك ونستغفرك دياننا وأبدالنا وأنفسنا وأموالنا وأهلنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا وإياهم في كنفك وأمانك وعيادك وجوارك من كل شيطان مريد وجبار عن البديعين وذي بغي من شر كل شر إنك على كل شيء قدير. اللهم حفظنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة بالحال والمال إنك سميع الدعاء. وصلى اللهم بجمالك وجلالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ورزقنا كمال المتابعة له ظاهرا وباطنا يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا واصل الهدي وبلغ وتقبل ثواب ما قرأنا وما عملنا من أنواع الخيرات بفضلك لروح سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وذريته أجمعين وخصوصا لجميع مشايخنا ومعلمنا ووالدنا وأمهاتنا وقرابتنا وذوي الحقوق علينا والمسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم وعف عنهم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ما شاء الله.